ríksudung, Mising régam appíngém Sodiya tokké Buroli bopé duné Mising régamém. Silo ngolu ríkkong Bhimpora Pangkeng ké barok notunpé gíané ané opé abu opé appíropé ngolu pésunam ager tarungko gerka. Oro ager taruro ngolu sémpé pésunam ager tarurém gerdung. Aropé silo kídar ngo Mising jati sokké légapé ang pítala agerém gerboyé, ang pítala agomém luboyé, Mising régamké légapé ngok iyém biyé, Mising jati sok légangé ngo ainé agerko geropboyé émnam, asin arabok, arang arabok tolík danna, Mising jati sok légapé ainé ager tarungém gerboyé émna ngolu Donyi Polom suttom danna pésunam ager tarungko gerka. Oro ager taruro sémpé lutung. Ngo Mising régamké légapé ager tarungém geropbomla giyerung. Mising légapé sékoi ang pítapé Mising régamém luné genam taniyém ngok iyém bidakgom Mising régamké légapé ager tarungém geryerung émna pésunam ager tarungko luka. Oro ager taruro sémpé dung. Pésunam ager taruré sémpé lutung, ngo Mikang Amuk bí Donyi Polomé suttomla pésudung, ngo Takam Mising Porin Kébà lok ager tokdír 2021-23 lok kébang abu ané migom kisapé. Ager gerdodo Takam Mising Porin Kébà lok runggo ém aropé metin suyé odokké Takam Mising régam légangé ainé agerém geryé. Geryerung Mising régam légangé ager gerdodo ngo sékomsin kénam nénamém imayé odokké kébà lok arang agomém ídílosin ngo gímayé émna pésunam ager tarungém gerka. Édém gerdak pisot ngoluké mimé opé ropésin ngolu asin ayangko séglik gela pésunam ager tarungko germoka mimé opé ropésin. Ngo mimé Amuk bí Donyi Polomé suttomla pésudung, ngo Takam Mising Porin Kébà lok ager dokdí 2021-23 lok kébang abu ané migom kisapé ager gerdodo Takam Mising Porin Kébà lok runggo ém aropé metin suyé odokké Takam Mising régam légangé ainé agerém geryerung Mising régam légangé ager gerdodo ngo sékomsin kénam nénamém imayé odokké kébà lok arang agomém ídílosin lumayé émna pésunam ager tarungko Takam Mising mimé kébà dopésin, mimé opé dopésin, ané opé dopé ngolu pésunam ager tarungém gergela ngolu aropésin Mising régamké légangé ang pítala Mising jati sok légangé ainé agerko gerbonam légangé silo lenna dung ngoluk mimé opé dopésin. Aru sékai sékai kenné kenmang asak migom opé ludak. TMPK duyémílo mane pogolangkabo, pogolané agom lukampé ludak émna ludak. Édém sékkosin luké gerka mínsumapé ka jibula duné Sodiya tokké Buroi Burori bopé jibula duné Mising régamém kai ainé agerko gerbomlai napí naril dulai appíngé ak bíro bírmang kisapé milil dulai donam tínam ager gernam paksong sonam appí ropé eki opé kai ngolu dírbí dírapsém bomlai bomyar til gílai émna silok sisal duné Mising régam sok yame miyum Takam Mising Porin Kébang sisal duné ko koneng appíngém aru gígura ager gerbol gíné ngoluk Takam mísírok migom opé appíngém kumpa sugela silo sisangola duné ko Koneng appíngé lentoika, jibulla duné Mising régamém kai silo ang pítala Mising jati sok légapé appíng gírob bomnaika, gerob bomlaika émna asin asagém seglík gela silo ngok video sém osogíké médubong. Odokké ngok video sém noluk ajon arum opé opésin share lík gela sé video sém kapé katoji comment box bo comment ém bilangka. Aru sé video sém aipé karang mílo like ko bigela ngok channel sém subscribe bo líkgela appíng Mising appíng kenyi sudopé, sé video sém appíngdopé share lík bilangka émna kumgela ngok silok video sém osogoké luter gela mépodubo. Sé Mising régam írroi. Aru puru Mising régam légapé ang pítarang mílo comment box bo Mising régam írroi émna comment bo comment ém bilangka. Ngok asin sé, asin araboksin mépola dudopé, asin ayangko seglík langka émna comment box bopé nolum asin ayangém seglík gela médubo.